Dalle letture di questa liturgia emerge un filo divino che passa per la storia umana e tesse la storia della salvezza. De las lecturas de esta liturgia emerge un hilo divino que pasa por la historia humana y teje la historia de la salvación. Quando venne la pienezza del tempo, Dio mandò il suo figlio nato da donna. Tuttavia, la storia ci dice che El apóstol Pablo nos habla del gran plan de Dios. Cuando llegó la plenitud del tiempo, envió Dios a su Hijo, nacido de mujer. Sin embargo, la historia nos dice que cuando llegó la plenitud, esta plenitud del tiempo, cuando Dios se hizo hombre, la humanidad no estaba tan bien preparada y ni siquiera había un período de estabilidad y de paz. No había una edad de oro. Non lo hanno ascolto. La pienezza del tempo è stata Por lo tanto, la escena de este mundo no ha merecido la venida de Dios. Más bien los suyos no lo recibieron. La plenitud del tiempo ha sido un don de gracia. Dios ha llenado nuestro tiempo con la abundancia de su misericordia. Por puro amor ha inaugurado la plenitud del tiempo. Wyłania się Boża myśl, która przechodzi przez ludzką historię i tworzy historię zbawienia. Apostoł Paweł mówi nam o wspaniałym planie Bożym. Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty. Jednak historia nam mówi, że kiedy nadeszła owa pełnia czasu, czyli kiedy Bóg stał się człowiekiem, ludzkość nie była szczególnie dobrze nastawiona. Nie był to też okres stabilności i pokoju. Nie było złotego wieku. Scena tego świata nie zasłużyła sobie zatem na przyjście Boga, a wręcz swoi Go nie przyjęli. Pełnia czasu była zatem darem łaski. Bóg wypełnił nasz czas obfitością swego miłosierdzia. Jedynie z miłości zainaugurował pełnię czasu. colpisce soprattutto come si realizza la venuta di Dio nella storia. Nato da donna. Nessun ingresso trionfale, nessuna manifestazione. Sorprende sobre todo cómo se realiza la venida de Dios en la historia, nacido de mujer. Ningún ingreso triunfal, ninguna manifestación grandiosa del Omnipotente. Él no se muestra como un sol deslumbrante, sino que entra en el mundo en el modo más sencillo. Con quello stile di cui ci parla la scrittura. Como un niño dado a luz por su madre, con ese estilo que nos habla la Escritura, como la lluvia cae sobre la tierra, como la más pequeña de las semillas que brota y crece. Contrariamente a quanto ci aspetteremmo e magari vorremmo, il regno di Dio. Así, contrariamente a lo que cabría esperar y quizás desearíamos, el reino de Dios ahora como entonces no viene con ostentación, sino en la pequeñez, en la humildad. Uderza przede wszystkim to, jak się dokonuje przyjście Boga w historii. Zrodzony z niewiasty. Nie ma mowy o wejściu triumfalnym, jakiejkolwiek imponującej manifestacji Wszechmogącego. Nie ukazuje się jako oślepiające słońce, ale przychodzi na świat w sposób najprostszy. Jako dziecko zrodzone przez matkę, w tym stylu, o jakim mówi nam Pismo Święte, jak deszcz spadający na ziemię, jako najmniejsze z nasion, które kiełkują i rosną. Zatem wbrew temu, czego moglibyśmy się spodziewać, a może chcielibyśmy, zarówno wówczas, jak i dziś, Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie, ale przychodzi w małości, w pokorze. Il Vangelo odierno riprende questo filo divino che attraversa delicatamente la storia.
Dalla pienezza del tempo passiamo al terzo giorno del ministero di Gesù e all'annuncio del... El Evangelio de hoy retoma este hilo divino que atraviesa delicadamente la historia. Desde la plenitud del tiempo pasamos al tercer día del ministerio de Jesús y al anuncio de la hora de la salvación. El tiempo se contrae y la manifestación de Dios acontece siempre en la pequeñez. a Cana di Galilea. Non c'è un gesto eclatante compiuto davanti alla folla, nemmeno Así sucede en el primero de los signos cumplidos por Jesús. En Caná de Galilea no ha sido un gesto asombroso realizado ante la multitud, ni siquiera una intervención que resuelve una cuestión política apremiante, como el sometimiento del pueblo al dominio romano. che rallegra lo sponsalizio di una giovane famiglia del tutto anonima. Eppure l'acqua Se produce más bien un milagro sencillo en un pequeño pueblo que alegra las nupcias de una joven familia totalmente anónima. Sin embargo, el agua transformada en vino en la fiesta de la boda es un gran signo porque nos revela el rostro esponsalicio de Dios, de un Dios que se sienta a la mesa con nosotros, que sueña y establece comunión con nosotros. ma c'è vicino e concreto, sta in mezzo a noi e si prende cura di noi, senza Nos dice que el Señor no mantiene las distancias, sino que es cercano y concreto, que está en medio de nosotros y cuida de nosotros sin decidir por nosotros y sin ocuparse de cuestiones de poder. al contrario dell'uomo, che tende a voler possedere qualcosa di sempre più grande. Prefiere instalarse en lo pequeño, al contrario del hombre que tiende a querer algo cada vez más grande. La grandezza e dalla visibilità è tragicamente umano ed è una grande tentazione che cerca di insinuare Ser atraídos por el poder, por la grandeza y por la visibilidad es algo trágicamente humano y es una gran tentación que busca infiltrarse por doquier. En cambio, donarse a los demás, cancelando distancias, viviendo en la pequeñez y colmando concretamente la cotidianidad, esto es exquisitamente divino. Dzisiejsza Ewangelia podejmuje ten Boży wątek, który delikatnie przenika historię. Z pełni czasu przechodzimy do trzeciego dnia posługi Jezusa i zapowiedzi godziny zbawienia. Czas się kurczy, a objawienie się Boga zawsze ma miejsce w małości. W ten sposób dokonuje się początek znaków dokonanych przez Jezusa w Kanie Galilejskiej. Nie ma niezwykłego czynu dokonanego przed tłumem, ani też wystąpienia, które rozwiązałoby palące kwestie polityczne, jak podporządkowanie narodu panowaniu rzymskiemu. Zachodzi natomiast prosty cud w małej wiosce, rozweselający uroczystość weselną całkowicie anonimowej młodej rodziny. A przecież woda zmieniona w wino na weselu jest wspaniałym znakiem, ponieważ objawia nam oblubieńcze oblicze Boga, tego Boga, który zasiada z nami do stołu, który pragnie i dopełnia komunii z nami. Mówi nam, że Pan nie utrzymuje dystansów, ale jest bliski i konkretny. Jest między nami i troszczy się o nas, nie decydując za nas i nie zajmując się kwestiami władzy. Woli On bowiem pozwolić się ogarnąć przez to, co jest małe, w przeciwieństwie do człowieka, który dąży, by posiadać wciąż coś większego. Pragnie władzy, wielkości i sławy. Pragnienie to jest rzeczą tragicznie ludzką i jest wielką pokusą, która stara się wkraść wszędzie, dawać siebie innym, eliminując dystanse, pozostając w małości i konkretnie wypełniając codzienność. To subtelnie boskie. Dio ci salva, dunque facendosi piccolo, vicino e concreto. Piccolo, vicino e concreto. Anzitutto Dio si fa piccolo
Il Signore Dios nos salva haciéndose pequeño, cercano y concreto. Pequeño, cercano y concreto. Ante todo, Dios se hace pequeño. El Señor, manso y humilde de corazón, prefiere a los pequeños, a los que se ha revelado el reino de Dios. Estos son grandes ante sus ojos y a ellos dirige su mirada. Los prefiere porque se oponen a la soberbia de la vida que procede del mundo. L'amore umile che rende liberi. Perciò chiama persone semplici e disponibili. Los pequeños hablan su mismo idioma, el amor humilde que hace libres. Por eso llama a personas sencillas y disponibles para ser sus portavoces y les confía la revelación de su nombre y los secretos de su corazón. A tanti figli e figlie del vostro popolo, ai martiri che hanno fatto risplendere la forza inerme del Vangelo. Pensemos en tantos hijos e hijas de vuestro pueblo, en los mártires que han hecho resplandecer la fuerza inerme del Evangelio, en las personas sencillas y también extraordinarias que han sabido dar testimonio del amor del Señor en medio de grandes pruebas. Miti e forti della misericordia, come San Giovanni Paolo II e Santa Faustina. En los anunciadores mansos y fuertes de la misericordia, como San Juan Pablo II y Santa Faustina. Il Signore ha fatto giungere doni inestimabili a tutta la A través de estos canales de su amor, el Señor ha hecho llegar dones inestimables a toda la Iglesia y a toda la humanidad. Che questo anniversario del battesimo del vostro popolo venga a coincidere proprio Y es significativo que este aniversario del bautismo de su pueblo coincida precisamente con el jubileo de la misericordia. Bliskim i konkretnym. Małym, bliskim i konkretnym. Przede wszystkim Bóg czyni się małym. Pan cichy i pokornego serca, woli prostaczków, którym objawione jest Królestwo Boże. Oni są wielcy w Jego oczach i na nich patrzy. Otacza ich szczególną miłością, ponieważ sprzeciwiają się pysze tego życia, która pochodzi ze świata. Maluczcy mówią Jego językiem, językiem pokornej miłości, która wyzwala. Dlatego Bóg powołuje ludzi prostych i gotowych, by byli Jego rzecznikami i im powierza objawienie swojego imienia i tajemnic swego serca. Pomyślmy o wielu synach i córkach waszego narodu, męczennikach, którzy sprawili, że zajaśniała bezbronna moc Ewangelii, o ludziach prostych, a jednak niezwykłych, którzy potrafili świadczyć o umiłowaniu Boga pośród wielkich prób, o łagodnych, a zdecydowanych głosicielach miłosierdzia, jak święty Jan Paweł II i święta Faustyna. Poprzez te kanały swojej miłości Pan sprawił, że owe bezcenne dary dotarły do całego Kościoła i całej ludzkości. Znamienne jest, że obecna rocznica chrztu waszego narodu zbiega się dokładnie z jubileuszem miłosierdzia. Inoltre Dio è vicino. Il suo regno è vicino. Il Signore non desidera essere temuto come un sovrano potente. Además, Dios es cercano, su reino está cerca. El Señor no desea que lo teman como un soberano poderoso y distante. No quiere quedarse en un trono en el cielo o en los libros de historia, sino que quiere sumirse en nuestros avatares de cada día para caminar con nosotros. Pensando al dono di un millennio abbondante di fede, è bello ringraziare anzitutto Dio che ha camminato con il vostro popolo. Pensando en el don de un milenio abundante de fe, es bello sobre todo agradecer a Dios que ha caminado con su pueblo, llevándolo de la mano y acompañándolo en tantas situaciones. Anche come Chiesa siamo chiamati sempre a fare, ascoltare, coinvolgerci
e farci prossimi. Es lo que siempre estamos llamados a hacer también como iglesia, escuchar, comprometernos y hacernos cercanos, compartiendo las alegrías y las fatigas de la gente de manera que se transmita el Evangelio de la manera más coherente y que produce mayor fruto por irradiación positiva a través de la transparencia de vida. Przybliżyło się Jego królestwo. Pan nie chce, żeby się Go lękano jak możnego i dalekiego władcy. Nie chce przebywać na tronie w niebie czy w podręcznikach historii, ale pragnie schodzić w nasze codzienne wydarzenia, aby iść z nami. Myśląc o darze tysiąclecia obfitującego wiarą, wspaniale jest przede wszystkim podziękować Bogu, który podążał z waszym narodem, biorąc go za rękę, tak jak ojciec bierze za rękę swojego syna i towarzysząc mu w wielu sytuacjach. Także jako Kościół jesteśmy powołani, by to zawsze czynić, słuchać, angażować się i stawać się bliskimi, dzieląc radości i trudy ludzi, aby Ewangelia była postrzegana bardziej konsekwentnie i przynosiła większe owoce przez pozytywne promieniowanie, poprzez przejrzystość życia. Infine, Dio è concreto. Dalle letture di oggi emerge che tutto nell'agire di Dio è concreto. La sapienza divina opera come artefice. Por último, Dios es concreto. De las lecturas de hoy se desprende que todo es concreto en el actuar de Dios. La sabiduría divina obra como artífice y juega con el mundo. El Verbo se hace carne, nace de una madre, nace bajo la ley, tiene amigos y participa en una fiesta. Con persone e situazioni concrete. El Eterno se comunica pasando el tiempo con personas y en situaciones concretas. Di Vangelo, croce e fedeltà, la Chiesa ha visto il positivo contagio di una fede genuina. También la historia de ustedes impregnada de evangelio, cruz y fidelidad a la Iglesia ha visto el contagio positivo de una fe genuina transmitida de familia en familia, de padre a hijo y sobre todo de las madres y de las abuelas, a quienes hay mucho que agradecer. Avete potuto toccare con mano la tenerezza concreta e provvidente della madre di tutti. De modo particular han podido experimentar en carne propia la ternura concreta y providente de la Madre de Dios, a quien he venido aquí a venerar como peregrino y a quien hemos saludado en el Salmo como honor de nuestro pueblo. Wreszcie Bóg jest konkretny. Z dzisiejszych czytań wynika, że w działaniu Boga wszystko jest konkretne. Boża mądrość działa jako twórca i igra. Słowo staje się ciałem, rodzi się z matki, rodzi się pod prawem. Ma przyjaciół i uczestniczy w weselu. Odwieczny komunikuje się z ludźmi, spędzając z nimi czas i to w konkretnych sytuacjach. Także wasza historia, uformowana przez Ewangelię, krzyż i wierność Kościołowi, była świadkiem pozytywnego wpływu autentycznej wiary, przekazywanej z rodziny do rodziny, z ojca na syna, a zwłaszcza przez matki i babcie, którym trzeba bardzo dziękować. Przede wszystkim mogliście namacalnie dotknąć konkretnej, i przezornej czułości Matki Wszystkich, której przybyłem tutaj oddać cześć jako pielgrzym, a którą pozdrowiliśmy w psalmie jako chlubę naszego narodu. Proprio a lei, noi qui riuniti guardiamo
In Maria troviamo la piena Propiamente a ella, aquí reunidos, a María, volvemos los ojos. En María encontramos la plena correlación con el Señor. El hilo divino se entrelaza así en la historia, un hilo mariano. E lei? E lei quello spazio preservato, libero dal male. Si hay alguna gloria humana, algún mérito nuestro en la plenitud del tiempo, es ella. Es ella ese espacio preservado del mar en el cual Dios se ha reflejado. Es ella la escalera que Dios ha recorrido para bajar hasta nosotros y hacerse cercano y concreto. Es ella el signo más claro de la plenitud de los tiempos. Ammiriamo questa piccolezza amata da Dio, che ha guardato l'umiltà della sua serva e ha innalzato gli umili. Egli tanto se ne En la vida de María admiramos esa pequeñez amada por Dios que ha mirado la sencillez de su esclava y enaltece a los humildes. Él se complació tanto de María que se dejó tejer la carne por ella, de modo que la Virgen se convirtió en Madre de Dios, como proclama un antiguo himno que cantan desde hace siglos. che interrottamente vi recate da lei, accorrendo in questa capitale spirituale del paese. Que ella les siga indicando el camino a ustedes, que de modo ininterrumpido se dirigen a ella, viniendo a esta capital espiritual del país, y los ayude a tejer en la vida la trama humilde y sencilla del Evangelio. Odpowiedź Panu. W ten sposób w wątek Boży wplata się w dziejach wątek maryjny. Jeżeli istnieje jakakolwiek ludzka chwała, jakaś nasza zasługa w pełni czasu, to jest nią ona. To ona jest ową przestrzenią zachowaną w wolności od zła, w której Bóg się odzwierciedlił. To ona jest schodami, które przemierzył Bóg, aby zejść do nas i stać się bliskim i konkretnym. To ona jest najjaśniejszym znakiem pełni czasu. W życiu Maryi podziwiamy tę małość umiłowaną przez Boga, który wejrzał na uniżenie służebnicy swojej i wywyższył pokornych. Tak bardzo sobie w niej upodobał, że z niej zechciał utworzyć swoje ciało. Także dziewica stała się Boga rodzicą, jak głosi starożytny hymn, który śpiewacie od wieków. Wam, którzy nieustannie do niej przychodzicie, podążając do tej duchowej stolicy kraju, niech nadal wskazuje drogę i pomaga tkać w życiu pokorną i prostą treść Ewangelii. A Cana, come qui, a Jasna Gora, Maria ci offre la sua vicinanza e ci aiuta a scoprire ciò che manca alla pienezza della vita. Ora come allora lo fa con En Caná, como aquí en Yasnagora, María nos ofrece su cercanía y nos ayuda a descubrir lo que falta a la plenitud de la vida. Ahora como entonces lo hace con cuidado de madre, con la presencia y el buen consejo, enseñándonos a evitar decisionismos y murmuraciones en nuestras comunidades. Il cammino del vostro popolo. Como madre de familia nos quiere proteger a todos juntos. En su camino, su pueblo ha superado en la unidad muchos momentos duros. E perseverante nella preghiera con i discepoli in attesa dello Spirito Santo, infonda Que la Madre, firme al pie de la cruz y perseverante en la oración con los discípulos en espera del Espíritu Santo, infunda el deseo de ir más allá de los errores y las heridas del pasado y de crear comunión con todos, sin ceder jamás a la tentación de aislarse e imponerse. Podobnie jak w Kanie. Maryja oferuje nam swoją bliskość i pomaga nam odkryć, czego brakuje do pełni życia.
Teraz, podobnie jak wówczas, czyni to z macierzyńską troską, ze swoją obecnością i dobrą radą, ucząc nas unikania arbitralnych decyzji i szemrań w naszych wspólnotach. Jako matka rodziny chce nas strzec razem, wszystkich razem. Wasz naród pokonał na swej drodze wiele trudnych chwil w jedności. Niech Matka mężna u stóp krzyża i wytrwała w modlitwie z uczniami w oczekiwaniu na Ducha Świętego zaszczepi pragnienie wyjścia ponad krzywdy i rany przeszłości i stworzenia komunii ze wszystkimi, nigdy nie ulegając pokusie izolowania się i narzucania swej woli. La Madonna a Cana ha mostrato tanta concretezza. È una madre che si prende a cuore i problemi e interviene, che sa cogliere i momenti difficili e provvedervi con La Virgen demostró en Caná mucha concreción. Es una madre que toma en serio los problemas e interviene, que sabe detectar los momentos difíciles y solventarlos con discreción, eficacia y determinación. No es dueña ni protagonista, sino madre y sierva. Pidamos la gracia de hacer nuestra su sencillez. La bellezza di spendere la vita per gli altri, senza preferenza. Pidamos la gracia de hacer nuestra su sencillez, su fantasía en servir al necesitado, la belleza de dar la vida por los demás sin preferencias ni distinciones. Del peccato e ai subugli della storia ci ottenga la sovrabondanza del Que ella, causa de nuestra alegría, que lleva la paz en medio de la abundancia del pecado y de los sobresaltos de la historia, nos alcance la sobreabundancia del Espíritu para ser siervos buenos y fieles. Która bierze sobie do serca problemy i interweniuje, która potrafi uchwycić trudne chwile oraz dyskretnie, skutecznie i stanowczo o nie zatroszczyć się. Nie jest władczynią i głównym bohaterem, ale matką i służebnicą. Prośmy o łaskę, abyśmy sobie przyswoili jej wrażliwość, jej wyobraźnię w służbie potrzebującym, piękno poświęcenia swojego życia dla innych, bez szukania pierwszeństwa i dzielenia. Niech ona przyczyna naszej radości, która wnosi pokój pośród obfitości grzechu i zawirowań historii, wyprasza nam obfitość Ducha Świętego, abyśmy byli sługami dobrymi i wiernymi. Per sua intercessione la pienezza del tempo si rinnovi anche per noi. A poco serve il passaggio tra il prima e dopo Cristo se rimane una data nelle annali. Que por su intercesión la plenitud del tiempo nos renueve también a nosotros. De poco sirve el paso entre el antes y el después de Cristo si permanece solo como una fecha en los anales de la historia, que pueda cumplirse para todos y para cada uno un paso interior, una Pascua del corazón hacia el estilo divino encarnado por María, obrar en la pequeñez y acompañar de cerca, con corazón sencillo y abierto. Pełnia czasu odnowi się również dla nas. Na niewiele się zda przejście między dziejami przed i po Chrystusie, jeśli pozostanie jedynie datą w kronikach historii. Oby dokonało się dla wszystkich i każdego z osobna przejście wewnętrzne, pascha serca ku stylowi Bożemu ucieleśnionemu przez Maryję, działać w małości i w bliskości towarzyszyć z prostym i otwartym sercem. La Asamblea responde al Santo Padre en esta homilía con un gran aplauso en esta reflexión hecha por el Papa Francisco. Se invita ahora a todos los presentes, estos miles y miles de personas que están acompañando al Santo Padre en los exteriores del santuario de Czestochowa, a
meditar brevemente las palabras del Papa, en el que le recordamos que el Papa comparaba a nuestro Dios, que se hace pequeño, cercano